We will. What? Yeah, I think. Vamos, Alfonso, que Yuka lo sabe, porque me ha hecho más de hecho ya. Se me ha hecho que hay que mandar a Cristian el report y la organización. Voy a llamar a Luke. Sí, Luke está bien. Pues ya te me quedo por Vamos con el café. Hello, push your phone, man. Kan du åbne døren herovre? Ja, jeg kan gå op. Jeg kommer aldrig ned herfra, gør det? For a long time.